et nii, duubel kaks. Mis perversest lahingus sa rääkisid? Et ma rääkisin Tehumardi lahingus Saaremaale, et seal oli nii pime, et lõpuks tääkidega võideldi, katsuti pead, et kui oli kiilas pea, siis oli tähendab Vene sõdur ja kui olid juuksed peas, siis oli Saksa sõdur. Okei. Okay. Aga muidugi Vene ofitseridel oli ka see juuksed peas. Niimoodi, et nad võisid sattuda omadega tääkide ohvriks. No okei, okay. Jah. Ja seal oli niisugune madin käis, et ei olnud otsega. Miks ma ei imesta? Nii, aga me oleme kuskile kohale jõudnud Viti sellesse tunneli juurde või ma ei tea, vähemalt mingi blindaasi juurde. Et... keegi on uue ventika toru siia pannud seal. See nüüd küll Peeter suure aegne ei ole kohe kindlasti. No tegelikult see ehitus ka ei ole Peeter suure enda aegne. Nii, kas lambid põlema panema? Üks klikk, jah. Keegi on selle pihta märki lasknud, seal sees on kuuli augud. Auvitu, see on jah, et see on ikkagi... Suht tänapäevane toru. See võib olla isegi nõukaaegne tegelikult, võibolla oli nõukaajal kasutusel, sest nõukaaventikad olid samasugused. Laulu väljakul tehti sellistest ventikatest flöödid, tähendab WC-d, ma tahtsin öelda, kunagi. Äkki nad kasutasid seda siin mingit... Püst WC-na? Ei, kasutasid seda... Mingi asjana. Ja ma ei kujuta ette, millena see võis olla kasutusel, et kas see üldse millegi... Kogu varjendaki või? See on niivõrd ebamäärase koha peal, see on nagu Vitis. See on mingi 30 kilometrit Tallinnast ja midagi. Et... kus juures ma mõtsin välja, miks siin põrandal on asfalt. See asfalt oli enne laes ja siin olid vaata siuksed metalltalad, mis hoidsid seda üleval. Ja metallivargad on need talad välja lõiganud ja põhjustanud sellega asfaldi varingu. Asfaldi alla kukkus. Ja kus juures laagris ma mõnes kohas avastasin, et talad on ära varastatud, aga asfalt on laes alles, et see on varingu ohtlik tänase päevani. Aga ei ole pull, et asfaldit pandi siia vahele. Aga ma ei tea, miks, võibolla veekindluseks või isolatsiooniks või millekski, aga metalltalad hoidsid asfalti üleval ja metallivargad on need varingud põhjustanud. Nii, tule taevas appi. Siin on ehe näide sellest, kus on asfalt alles ja talad on ära varastatud. Laagris on samasugune pull, aga siin on see asfalt ühes tükis veel. Ta ei ole alla kukkunud. Aga talad on alt ära võetud, mis seda üleval hoidsid. Ja. Et siin on nii tugevalt kinni jäänud. Aha. See kaamist hoiab. Ja, et ta on võlvi kujuline, et ta toetub hästi. Et siin on ikka sitta kanti metalli olnud. Siin on näiteks ukse kohal olnud talad ja need on ka ära võetud. Kule, ma arvan, et seda kasutas ikkagi täiesti mingi varjendina. Siviil otstarv... Ja see on võimalik küll, jah. Siin on praegu palju on aega, ma möödas, 30 aastat saksid. Et siin oli kindlasti korralik päris. Ja siin on nagu vaata, et see pole korralik. Ja kui need ventikad on pandud, ma usun, et... Ja ma arvan, et see on ikkagi nõukaaegne ventikas seal. Et... Siin võibolla... Võis olla mingi tegevus. Ja värgid ja et seda on kasutatud täielikult. Siin on mingi soojustusmaterjal ees. Ja vaata, kui armas ämblik seal on hästi suur. Nagu. See on tõesti väga ilus. Ma laagris tegin nalja, et jooksin ära ja karjusin ämblik. Näe, igalt poolt pole... Aga siin on liblikad seina peal. Ja pull on, vaata, kus on metalli siia sisse pandud. Et kõik need varbad ja värgid on olnud... Aga siin on varastest järgi jäänud midagi, sest siit laest on see samasugused talad, mis on lae järgi painutatud, olnud ära varastatud. Jah.
Et siit seest on sitta kanti metalli saanud tegelikult kunagi keegi. Aga ta on vaeva ka näinud. Ja nad on tõrvikutega need välja lõiganud. Ja siit ja. Aha. Et see metall on kakselt on niimoodi kül ja kõrval peaaegu vaata siit kui vaatad. Ja. Kakselt järjest. Just. Jaa. Et siis läheb kuskile ka veel sügavamalt. Ei lähe, see läheb vaata sealt. No mul on, ma unusin kummikud autosse. Ma arvan, oma kummikutega ma saaks siit läbi küll. Võibolla ka. No see läheb see võibolla sügavamalt. Aga sellega me näeme, et veetase on, kus veetase enam vähem on. Ja siit on vaata, näe vaata, kuidas on lõigatud metall välja. Ja. Niimoodi on need talad olnud, need talade otsad on alles, aga keskelt on ära lõigatud. Jah, võetud edasi. Ja võibolla neil sai kaas otsa. Või läks liiga tügavaks vesi. Ei tea, jah. Jõhkrat on seda metalli. Ja. Ja kuhu kasutati, eks omal ajal? Täiesti mõtletud, see kohtad, et... Ja veetase on ikka päris kõrge, nii et ma arvan, et siit tunnelitesse, kui tunnelid on, lähevad siit alla poole, siis need on kõik vett täis. Siin on siit ilmselt sealt kuhugi edasi väga ei saa. Ma ei saagi aru, mis seal on. Jah, see läheb maa. Õhutus. See ongi see kuskis, et mingit õhus need kanalid räägid. Ja ma ei saagi aru päris täpselt, kus see ventika toru on, mis me õues nägime. Nii. Seal tundub mingisugune. Tundub nagu pööravat ka. Aga seal väljas on mingi auk, ma näen. Seal on mingi avavus, vaatage, et sealt... Ega siit see valgus ei jookse. Jaa. Peaks tšekkama väljast poolt, mis avavused siin veel on. Sellega praegu, sealt praegu läbi ei lähe. Muidu. Ma jäsin, et mulle mitu korrust läheb maa all. Ma ei usu. Ma arvan, et sealt läheb tunnel kuhugi, aga ma ei tea, kuhu täpselt. Seal laagis on ka ju, osad on need vanemad juba, mis on 1800-avist tehtud. Laagris on need, kus tunnelid sees on samasuguse lahendusega kohad, nagu näevad välja täpselt sellised, sarnased, täpselt sarnased sellele, mida me siin näeme. Aga nad on sealt lähevad tunnelid maa alla ja kunagi ma või vaata rääksin sulle selle laagrise aastaid veeti seal tohutud sementi koormat kogu aeg ja pikki aastaid veeti kogu aeg veeti seda betooniautod et siis kujutad ette kui selle see on täite 80 see suur vedu. Ja seal oli mingi suur punker, mis ehitati, aga see sissepääsud lammutati kinni. Ja kas ta valmis kõigi või ei tea, jah. Täpselt ei ole ise näinud seda. Yeah.